Jong Kasmet Skotlok sedang do banikong captain. Banikong dari Kapten Bisharlan Arumno, goalkeeper dari Hang Teiskan Nengnon, Basundai dari Basuklam Bina, Baspro dari Pensailang Arsentio, Bakamoi dari Nat. Come on, back! The jersey number 7. Goal kepala cap the jersey number 7.
Sile baik kalau apa itanak madu kata-kata. Tap yang sa sigol ya ka gol tap to jersey number 4. Yang try kali jong kali ke number MN05B
Revive, not, Subha Button, Arpo Tarik,
Di Kapoor Sundon yang man of the match. We want Knapsack! We want Knapsack! We want Knapsack! We want Knapsack! We want Knapsack!